Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Цӕмӕй нӕ Ирыстоны ӕцӕгдӕр рӕза ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕй зӕрдӕ райдзӕн ӕрмӕст ныййарӕгӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн дӕр. Мать героиняйы ном Цӕгат Ирыстоны ныр хӕсдзысты цыппар бирӕсывӕллонджын сылгоймаджы. Абон сын нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг кад скодта. Суазӕг сӕ кодтой ирон театры дӕр. Арфӕйы ныхӕстимӕ ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ. Грант кӕй рамбылдтам, уый руаджы нӕ къухты бафтыди нӕуӕг аппаратурӕ балхӕнын ӕмӕ дыууӕ дохтырӕн кусӕн бынӕттӕ саразыны. Куыстдӕттыны комитет сӕххӕст кодта федералон программӕ уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты домӕнтӕ. Проекты руаджы адӕмӕн ног гӕнӕнтӕ фӕзынд. Чысыл фӕстӕдӕр, бӕлвырддӕр. Хӕй нӕ фыдӕлтӕй цы баззади, фарн ӕмӕ амондӕн хёйнын у, ӕмӕ калын нӕ хъӕуы, фӕлӕ хъӕуы хъахъхъӕнын. Дунейы ӕппӕты стырдӕр аллея ис Алагиры. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ йӕм базылдысты. Банывыл кодтой горӕты фӕлладуадзӕн фӕз дӕр. Алагиры цӕрджыты цинӕн кӕрон нал ис. Мадӕлты ӕппӕтдунеон боны фӕдыл бирӕсывӕллонджын сылгоймӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Цыппар ныййарӕджы схорзӕхджын кодта Мать-героиняйы кадджын номӕй. Се хсӕн Абайты Татьянӕ, Агънаты Светланӕ, Ахъиты Фатимӕ ӕмӕ Туаты Екатеринӕ. Мадӕлтӕ сты царддӕттӕг ӕмӕ сын ацы бон хъӕуы уӕлдай бузныг зӕгъын, фӕнысан кодта Битарты Вячеслав. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕн баххуыс кӕнынӕн Республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуынц социалон программӕтӕ. Демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты фидӕн аз дӕр. Никогда никому не, не удалось отблагодарить свою мать, что бы он ни сделал. Наши обычаи, наши традиции, которые нам оставили наши старшие, связаны с особым отношением к женщине-матери. И нам надо эти обычаи, традиции наши продолжать, развивать их. И хочу особо отметить вас, как многодетных матерей. Сегодня для республики это особенно важно. Абон чи хъомыл кӕны йӕ кӕстӕрты, уыдонӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй агурой зонд, куырыхон зонд Хуыцауӕй, цӕмӕй нӕ Ирыстоны ӕцӕгдӕр рӕза ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕй зӕрдӕ райдзӕн ӕрмӕст ныййарӕгӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн дӕр. Бирӕсывӕллонджын сылгоймӕгтӕ ма схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Кадджын мадзал сарӕзтой Ирон театры. Уырдӕм сӕм арфӕйы ныхӕстимӕ ӕрбацыд хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Мадзал уазджыты хсӕн уыдысты республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй кады гӕххӕттытӕ райстой дыууын бирӕсывӕллонджын сылгоймагы. Бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Хочется с этой сцены сказать искренние слова благодарности присутствующим здесь многодетным матерям, всем мамам нашей Северной Осетии за вашу выдержку, за ваш самоотверженный материнский труд. Особые слова благодарности за ваш подвиг – за ежедневное доказательство ценности ребенка как самого высшего блага. Хицауады сконды ивддзинӕдтӕ хъармгӕнӕн сезон ӕмӕ республикӕйы энергетикӕйы къабазы цӕттӕдзинад ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтой абон хицауады радон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Тускъаты Таймураз. Райдыдтой хицауады скондмӕ цы ивддзинӕдтӕ бахастой, уымӕй. Йӕ куыстӕй суӕгъд кодтой финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Аланы. Йӕ бынатӕй систой фӕндаггон хӕдзарады комитеты сӕрдары хӕдивӕг Сокулаты Русланы ӕмӕ паддзахадон исбонады министры хӕдивӕг Багаты Зӕлинӕйы. Культурон хӕзнатӕй пайда кӕныны ӕмӕ хъахъхъӕныны комитеты сӕрдары хӕдивӕг Чехойты Людмила йӕ куыст дарддӕр кӕндзӕн. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой фынддӕсӕм октябры цы хъармгӕнӕн сезон райдыдта, ууыл. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майрӕны ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы сезонмӕ бацӕттӕ кодтой 243 хъармгӕнӕны. Фӕнысан кодта, Фыййагдоны цы хъармгӕнӕн ис, уый мазутӕй артагмӕ кӕй раивтой, уый. Национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты бындурыл ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц ирон ӕвзагыл чи дзурдзӕн ӕмӕ фысдзӕн, ахӕм специалистты. Уый тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой 500 000 сомы. Сӕрмагонд программӕ адӕргъвӕтин кӕндзысты иннӕ азмӕ дӕр. Экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Цориты Алеттӕ куыд загъта, афтӕмӕй 2010 2021 ӕзты инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Уӕлдай ахсджиаг сты федералон программӕтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы цы социалон объекттӕ аразынц, уыдон. Очень важно, что нам удается реализовывать такую гармоничную стратегию пространственного развития республики, потому что эти объекты строятся во всех муниципальных образованиях, в районных центрах, в небольших селениях. И важно, что и муниципальные образования в своих бюджетах на 2019 год предусмотрели средства на разработку проектно-сметной документации. Вот те средства, которые заложены в РАИПе и средства муниципальных образований, я думаю, дадут существенный эффект и в части разработки проектно-сметной документации. Цымыдисаг хъуыды бизнес-план ӕмӕ паддзахадон программӕйы архайынмӕ курдиат бадӕттын. Уыдоны руаджы амалхъом адӕм рамбылдтой гранттӕ. Куыстдӕттыны комитет сӕххӕст кодта уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты федералон программӕйы домӕнтӕ. Проект адӕмӕн радта ног куысты бынӕттӕ. Йӕ ахадындзинадӕн ӕвдисӕн нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Лазерон хирургийы клиникӕйы ног кусӕнгарз фӕзынд мӕй размӕ. Уый фӕрцы лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр. 200 000 сомы грант дзӕбӕхгӕнӕндон райста адӕмӕн куыстдӕттыны комитетӕй. Фӕлӕ эндоскоп аслам нӕу. Йӕ балхӕнынӕн гранты фӕрӕзтӕ не сфаг сты. Фӕлӕ уӕддӕр рынчындоны уаргъ субсиди фӕрогдӕр кодта. Ныр грант кӕй рамбылдтам, уый руаджы нӕ къухты бафтыди нӕуӕг аппаратурӕ балхӕнын ӕмӕ дыууӕ дохтырӕн кусӕн бынӕттӕ саразын нӕ къухты бафтыди. Ӕмӕ йӕ нӕ бон у фӕндзы къусты ӕмӕ хъуыры низтимӕ рынчынтӕн хуыздӕр кӕсын мӕ хуыздӕр ӕххуыс ракӕн, уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕн. Паддзахадон ӕххуыс цӕмӕй райсай, уый тыххӕй хъӕуы куысты бынӕттӕ саразын. Клиникӕйы отоларингологы кабинет куы фӕзынд, уӕд дзы дӕсны специалисттӕ дӕр бахъуыд. Куысты бынӕттӕ куы фӕзынд, уӕд ам ныллӕууыдыстӕм, ифтонг стӕм хорз кусӕнгарзӕй, разы стӕм нӕ уавӕртӕй. Гранттӕ баххуыс кодтой бирӕ амалхъом адӕмӕн. Зӕгъӕм, офтальмологон клиникӕйы фӕзынд ног хирургон кусӕнгарз. Ныр дзы цӕстыты низ тагъддӕр рабӕрӕг кӕнынц, уымӕй уӕлдай ма кӕнынц хъӕугӕ операцитӕ дӕр. Раздӕр цӕстытӕн кодтам ӕрмӕстдӕр диагностикӕ, ӕндӕр мадзӕлттӕ кӕнынӕн нын уавӕртӕ нӕ уыд. Дыууӕ операцийы уал цӕстытыл скодтам. Уынын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй нӕ рынчынтӕ фӕбузныг сты. Аразӕм иртасӕн куыст дӕр, дзӕбӕх кӕнӕм катарактӕйы низ дӕр. Конкурсы архайыны фадат уыд алы амалхъом адӕймагӕн дӕр. Ӕрмӕст хъуыд цымыдисаг проект бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ къамисмӕ курдиат бадӕттын. 200 000 сомы бӕрц субсидитӕ ацы аз райстой 103 амалхъом адӕймаджы. Уый фӕрцы ног куысты бынӕтты ныллӕуыдысты 206 адӕймаджы. Гранттӕ райсынмӕ ӕдӕппӕтӕй курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 200 амалхъом адӕймагӕй фылдӕр. Хуыздӕрты равзӕрста сӕрмагонд къамис. Абоны бонмӕ нӕуӕдз адӕймаджы цы куыст бакодтой, ӕхцайы фӕрӕзтӕй куыд спайда кодтой, уый сбӕрӕг кодтам. Программӕйы фӕрцы сарӕзтам ног куысты бынӕттӕ. Гранттӕ райстой куыд амалхъом, афтӕ хицӕн адӕм дӕр. Гранты хуыз райстой бизнесы алы къабӕзтӕ – туризм, хъӕууон хӕдзарад, адджинӕгтӕ ӕмӕ дзулфыцӕн куыстуӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Адӕмӕн куыстдӕттыны комитеты зӕрдӕ дарынц, федералон ӕххуысы программӕйӕ иннӕ аз дӕр спайда кӕнӕн кӕй уыдзӕн, ууыл. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алани аргъуыд истори, наука, культура. Ахӕм номимӕ наукон-практикон конференци арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал сарӕзта республикӕйы парламент Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕххуысӕй. Конференци арӕзт уыд Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азы юбилейы кадӕн. Бацархайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев, Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчыр Леонид, Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан, парламенты депутаттӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты профессортӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ, стӕй ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ныхас цыд Аланийы аргъуыды 1100 азы историон ӕмӕ культурон мидис, ирон адӕмон къӕлиндары сӕвзӕрд, Нузал аргъуаны цалцӕджы хатдзӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл. Мадзал архайджытӕ бафиппайдтой, юбилейӕн стыр ахадындзинад кӕй ис Цӕгат ӕмӕ Хуссар Аланийы. Уымӕй уӕлдай ма фӕбӕрӕг кодтой, Хуссар Ирыстон дӕр юбилейон бӕрӕгбӕтты ӕнӕмӕнг кӕй хъуамӕ бацархайа, уый. Конференцийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ныффидар кодтой резолюци. Архайджытӕ дзы басидтысты паддзахад ӕмӕ аргъуан истори ӕмӕ культурӕйы хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны къабазы системон ӕмгуыстад куыд саразой, уымӕ. Архайӕм ирон адӕм 1100 азы размӕ чырыстон дин кӕй райстой, уый фӕдыл республикӕйы парламент ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмгуыстӕй скодтой уыцы конференци ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг вазыгджын ныхӕстӕ уыдзысты, тынг вазыгджын докладтӕм байхъусдзыстӕм абон ӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи уыцы бӕрӕгбонмӕ. Горӕты цӕрджытӕ хъаст кӕнынц Пожарскийы номыл уынджы цы хид ис, ууыл ногарӕзт асфальт кӕй афӕстӕ ис, уымӕй. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, хид нырма хӕрзӕрӕджы сцалцӕг кодтой. Ӕртӕ къуыри размӕ дзы фесты пъланмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хиды уӕлцъар ногӕй баивтой. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъуыдтытӕ фӕзындысты, хид цы ӕфсӕйнӕгтыл лӕууы, уыдоны асфальты бын кӕй фӕкодтой, уый аххосӕй. Фӕлӕ афтӕ куы нӕ бакодтаиккой, уӕд хидыл фӕзындаид арф дзыхъхъытӕ. Ныртӕккӕ ӕфсӕйнӕгтӕ хъӕуы баивын. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныридӕгӕн куыстытӕм бавнӕлдтой. Аци аз мӕнӕ боныхъӕд ку рахъарми, уӕд бавналдтам цалцӕг кӕнын райдыдтам асфальты куыстытӕ. Хидыл ивд ӕрцыди уӕллаг слой асфальт, зӕронд асфальт систам, ног сӕвӕрдтам. Мӕнӕ деформационный шовтӕ кӕй хонынц, уыдон ивинаг сты, ӕмӕ сыл лӕппутӕ ӕртӕккӕ кусынц, ӕмӕ сӕ цыбыр рӕстӕгмӕ тагъд хъуамӕ аивой. Ног бандӕттӕ ӕвӕрд, цъӕхфӕлыст сагъд, рухсдӕттӕг системӕ арӕзт. Уӕдӕ ног асфальт дӕр цӕхӕртӕ калы. Алагиры парти Иугонд Уӕрӕсейы проект Городская среда-мӕ гӕсгӕ базылдысты дыууӕ фӕлладуадзӕн бынатмӕ – Каштанты аллейӕ ӕмӕ парчы хаймӕ. Уыцы хӕрдзтӕн федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕй радих кодтой 7 милуан сомы. Не сфӕлдыстадон къорд араст Алагирмӕ ӕмӕ федта, куыд барӕсугъд горӕт, уый. Алагиры цӕрджытӕ бирӕ уарзынц изӕрыгон ӕддӕмӕ рацӕуын ӕмӕ рӕсугъд бынаты сыгъдӕг уӕлдӕфӕй аулӕфын. Ныр та уӕлдайдӕр, горӕты саив кодтой дыууӕ ӕхсӕнадон бынаты, аллейӕ ӕмӕ парчы иу хай. Адӕм базилинаг бынӕттӕ равзӕрстой сӕхӕдӕг. Мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц программӕ «Городская среда-йы фӕлгӕты. Бирӕ фенхъӕлмӕ кастысты цӕрджытӕ ацы хъуыддагмӕ, ныр йӕ хатдзӕгтӕй разы сты. Мӕнӕн нӕ хистӕртӕ куыд загътой, афтӕ ма йӕ суанг кӕронмӕ Алагиры йӕ райдайӕнӕй кӕронмӕ, уӕд Америкӕйы дӕр фӕстейы фӕуадзиккам ӕппӕты фыццаг ахӕм Каштаны бульвар уаид Алагиры ӕмӕ уымӕй нӕ сӕрбӕрзӕндтӕ хӕссиккам. Ленины уынджы аллейӕ рагӕй дӕр адӕмӕн уыд сӕ уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат. Куыд ӕй срӕсугъд кодтой, уый се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыд. Ныр уазджыты ардӕм ракӕнӕн дӕр ис, зӕрдӕ парчы уындӕй дӕр райы. Алагир проекты фыццаг хатт нӕ архайы. Фарон парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕххуысӕй горӕты астӕу сцалцӕг кодтой бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл уынджы хай. Парти ууыл сӕ куыст нӕ бауромдзысты. Иннӕ аз базилдзыстӕм ӕндӕр бӕстыхӕйттӕм. Адӕм та хъӕлӕс кӕндзысты ӕмӕ равзардзысты, базилын цы бынӕттӕм хъӕуы фыццаджыдӕр, уыдон. Ӕмӕ та сӕ партийы проектмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кӕндзыстӕм. Алагиры аллейӕ фӕрӕсугъд ис, фӕлӕ йӕ ӕнӕхъӕнӕй нӕ саив кодтой нырма. Зӕрдӕ бавӕрдтой, куыст кӕронмӕ кӕй ахӕццӕ кӕндзысты. Раст зӕгъгӕйӕ, кӕд, уый нырма бӕрӕг нӕма у. Биджелты Бертӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Елхотты кадджын уавӕры байгом сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Сарӕзтой йӕ сӕрмагонд сертификаты фӕрӕзтӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕй Елхоты цӕрджытӕн балӕвар кодта хъӕуы 180 азы юбилеймӕ. Фӕз дзуапп дӕтты ӕдасдзинады домӕнтӕн. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагмӕ тынг бӕллыдысты, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи кӕм ирхӕфсой, ахӕм бынат дзы нӕ уыд. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц йӕ фарсмӕ спортивон фӕз дӕр саразын ӕмӕ йӕ ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй хъазынц ацы ран. Ам хъӕусӕр нӕ уыди бынат хъазӕндон сывӕллӕттӕн ӕмӕ сын Хуыцауӕн табу. Мӕнӕ ацы цъӕх фӕзы скодтам, ацы площадкӕ сӕвӕрдтам ӕй. Стӕй ма гыццыл рӕстӕг куы рацӕуа, ма может ма ноджыдӕр истытӕ сараздзыстӕм, иу тренажертӕ ма сын сӕвӕрдзыстӕм, волейболӕй хъазӕн площадкӕ сын скӕндзыстӕм, кӕд нӕ къухы ӕфта, уӕд ацы аз дӕр. Регионты хсӕн дыккаг конкурс «Воля и великодушие», зӕгъгӕ, кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хатдзӕгтӕ дӕр скодтой. Хуыздӕр социалон проектыл экологийы темӕйыл банымадтой Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Цориты Ирмӕйы куыст. Проект хуыйны «Нуазыны доны хӕрзхъӕддзинад». Бакуыста йыл йӕ ахуырдзаутимӕ иумӕ. Йӕ сӕйраг хъуыды у, хъӕуы нуазыны дон змӕстӕй цӕмӕ цӕуы, уый раиртасын ӕмӕ доны хӕтӕлтӕм ӕркӕсын. Уый тыххӕй Цориты Ирмӕ йӕ ахуырдзаутимӕ донӕн сарӕзтой иртӕстытӕ. Ӕрцыдысты ахӕм хатдзӕгмӕ. Хӕтӕлтӕ заууатмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй дон нуазынмӕ нӕ бӕззы. Ӕрӕфы районы сӕ 40 азӕй фылдӕр нӕ раивтой. Иртӕстытӕ проекты хуызы арвыстой конкурсмӕ. Уым уыди 300 куыстӕй фылдӕр. Ерысгӕнджытӕ Хъӕрӕсе-Черкесийӕ, Хъырымӕй, Дагестанӕй, Краснодарӕй ӕмӕ Стъараполӕй. Конкурсы амидингӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ иууылдӕр разындысты ахадгӕ. Цориты Ирмӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ къордимӕ дарддӕр бӕрзӕндтӕм тырндзысты. Ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнынц иннӕ конкурсмӕ. Лакъундон чи уида, удта чи бухта уида. Ма уымӕ гӕсгӕ ба мах дӕр удта химий кабинетти нӕмӕ ес хеуӕхӕн наук технологий, называется цифровая лаборатория политех. Май хеобал испроверка кодтан сувӕллӕнтти хӕццӕ. Сувӕллӕнттӕй сӕхуӕдтӕ кодтонцӕ. Ачы проекте нӕхуӕдтӕ ӕмбурд кодтан алли информаци, нӕхуӕдтӕ трубатӕ истан, районмӕ ниффинстан письмо, ечи письмо опубликовать кодтонцӕ нӕ районный газетте, ма цуппар мӕйей фӕсте ба уже раййивтонцӕ полностью дӕр нӕ трубатӕ ма ниуазӕн кӕдзосдон. Дзӕуджыхъӕуы байгом ӕрвылазон фестиваль «Молодость Осетии», зӕгъгӕ. Йӕ фыццаг къӕпхӕн арӕзт уыд Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы. Фыццаг бон сӕхи фӕлвӕрдтой музыканттӕ. Жюрийы уӕнгтӕ аргъ кодтой баяныл, скрипкӕйыл, фортепианойыл, ирон фӕндырыл цӕгъдджытӕн. Фыццаг хатт ма ацы къордмӕ бафтыдтой домре ӕмӕ балалайкӕйыл цӕгъдджыты. 200 архайӕджы тох кӕндзысты финалмӕ рацӕуынмӕ. Фестивалы ӕвзарӕн къӕпхӕн цӕудзӕн цыппар боны. Ӕссад архайӕгӕй фылдӕр сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой дыууын номинацимӕ. Зӕгъӕм, кафынӕй, ныв кӕнынӕй, телеуынынады журналистикӕйӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг уыдзысты майрӕмбоны гала-концерты. Уыдон фидӕн аз уалдзӕджы архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон дельфинаг хъӕзтыты. Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы цӕуынц равдыстытӕ, кӕцыйы архайынц тынг бирӕ фӕсивӕд, сӕхи тох кӕнынц номинациты скрипкӕ, номинаци фортепиано, вокал, ирон фӕндыры номинаци, балалайка ӕмӕ домрӕ. Ис нӕм тынг бирӕ архайджытӕ, тынг стыр конкуренци. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты, Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хуызты. Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!